'S e urram a th' ann dhòmhsa a bhith còmhla ribh a-nochd. Nuair a bhuannaich mi bonn airgid an t-seann nòis ann an Steòrnabhagh, 's e Iain MacLeòid a thug dhomh e, Coinneach an Laoch. A-nochd tha mi gus bruidhinn mun phròiseact agam, Slighe Fonn na Bàrdachd, bho bhalbhachd nan duilleag gu binn dhubhan an t-sluaigh. Thug mi an aire nuair a bha mi san oilthigh gu bheil cuid de bhàrdachd nach eil feadhainn as aithne dhuinn an-diugh. Thug seo ceist nam inntinn am bu chòir do feadhainn a chur riutha gus an seinneadh daoine iad a-rithist. Air an adhbhar sin, thug mi 10 seann phìosan bàrdachd air caochladh cuspair, agus chuir mi ceòl riutha an dòchas gun tòisicheadh daoine air an seinn às ùr. Rinn mi cuideachd gu h-urram airson clàrsach airson dhà de na h-òrain. A' Chòmhstri. Rugadh Eòghann MacCodrum, Eòghann MacFhearchair, a bha na bhàrd aig Sir Seumas MacDhòmhnaill Shlèite ann an Àird an Rùnair ann an Uibhist a Tuath. Rinn MacCodrum bàrdachd de dh'iomadh gnè agus iomadh cuspair, eadar moladh agus cumha, agus òrain a bha a' togail air tachartasan sònraichte ann an eachdraidh na h-Alba, leithid Ar-amach nan Seumasach, Crìonadh nan Cinnean agus Eilthireachd. Bha e ainmeil cuideachd airson adhradh a dhèanamh do dhaoine a chuir cais air. Thagh mi a' bhàrdachd seo, seach gu bheil i a' dearbhadh ùidh MhicCodrum ann am poilitigs na Roinn Eòrpa aig an àm, ach gu h-àraidh na tràth-bhliadhnaichean dhen Seven Years' War a lean mar thoradh air Cùmhnant Versailles ann an 1756. Ged nach robh e fhèin air siubhal thar chrìochan Innis Gall, dh'fhaodadh e bhith gun d' fhuair e a chuid eòlais o bhith ann an cuideachd Triath Shlèite. Tha barrachd fiosrachaidh mun bhàrd agus na h-òrain a rinn e rim faighinn anns an leabhar The Songs of John MacCodrum, Bard to Sir James MacDonald of Sleat. Nach èist sinn ri, duilich, nach èist sinn beagan na bh' aig Uilleam MacMhathain, nach maireann, ri ràdh mun bhàrdachd. Nach tìd ri triall na Hearadh dhomh, gun neartaich Dia mo bharanta, cha bhi mo mhiann 's na glainne cho fad 's a dhìolas drama mi. Agus 's e meadrachd neo-àbhaisteach a tha sin, còig sreathan, agus a rann, agus cha chuala mi òran a-riamh air a' chom fhonn a leugtar air seo. 'S e fonn nas motha na seo, cha chuala duine a-riamh aig an robh. Ach innis dhomh, ma dheidhinn, nach robh fhios agam an uair a rinn mi leabhar, ma dheidhinn MacCodrum, cò às a bha e, cò às a bha e. 'S e Dòmhnall Bàigeanach, 's e sin Dòmhnall Dòmhnallach fear Shiùnasgeil. Fear Shiùnasgeil. Agus 's ann mar a tìodhlaic a bha, thill 's na Frisealach a' dol a-mach air a chèile. Chionn, bha Frisealach ann an Orasaigh. Agus bha a' chrìoch eadar Orasaigh agus Siùnasgeil, agus tha mi a' smaoineachadh gun robh iad a' dol a-mach air a chèile mu dheidhinn na crìochan, no mu dheidhinn beathaichean a bhith dol a-null 's a-mall mar a bu chòir dhaibh. Bha fad mhòr eatarra, agus 's ann mu dheidhinn sin a tha dol. Mus do thòisich mi air fonn a chur air A' Chòmhstri, dh'èist mi ri na bha ri fhaotainn dhe na h-òrain a rinn MacCodrum air Tobar an Dualchais. Dh'èist mi cuideachd ri òrain a rinn bàird eile a bha mun cuairt gun aon àm ri MacCodrum, bàird leithid Alasdair MacMhaighstir Alasdair, an Dall Mòr, agus Gille na Citeig, a bha e fhèin à Uibhist a Tuath. Anns an dòigh seo, chuir mi eòlas air stoidhle an ama. Mar eisimpleir, ma dh'èisteas sibh ri Dì Moladh Pìoba Dhòmhnaill Bhàin aig MacCodrum, cluinnidh sibh gu bheil am fonn air a dhèanamh air sgèile na pìoba, B flat le flattened seventh, no A Mixolydian, agus gu bheil am fonn ann a bhith a' cleachdadh tionndaidhean agus intervals a thathar a' cleachdadh ann am pìobaireachd, a' gàireachdainn air ceòl na pìoba, Ceòl a tha cho neartmhor agus cho aithnichte ann an dualchas nan òran Gàidhlig. Bha mi airson ge-tà fonn a dhèanamh às am biodh range na bu mhotha na sgèile na pìoba, anns nach eil ach naoi puingean. Airson gum biodh cothrom aig seinneadairean an guth a thaisbeanadh agus cothrom cuideachd barrachd faireachdainnean a chur an cèill. Nuair a dh'èist mi ri òran eile don Phrionnsa, thug mi an aire gu bheil am fonn a' leum suas agus sìos cus a bharrachd na tha ann am fonn Dè Moladh Pìoba Dhòmhnaill Bhàin, no ann am Banais Chiasta Lùir, a rinneadh mun aon àm. Seo criomagan dhiubh. Tha seo air sgàth 's gu bheil am fonn aig òran eile don Phrionnsa a' cleachdadh sixths. Tha an interval sixths anns an suidheachadh seo ga chleachdadh airson cuideam a chur air faclan a tha cudromach ann a bhith a' dèanamh dealbh, no ann a bhith a' dùsgadh no nochdadh faireachdainn làidir. Anns an dòigh seo, tha am fonn a' cur ri brìgh nam facal agus a' daingneachadh sgeul a' bhàird. Mar eisimpleir, anns a' chiad rann, nach tìm ri triall na Hearadh dhomh. Tha am fonn cuideachd a' cleachdadh measgachadh de repeated notes agus thirds agus triads, a tha mar shamhla air ceòl na pìoba. Bha e cudromach dhomh gum biodh blas seann-nòs air an òran, mar sin chleachd mi fifth ron an cadence mu dheireadh de gach rann, mar eisimpleir, air deireadh a' chiad rann, cho fad 's a dhìolas drama mi. Chleachd mi cuideachd teicnìc air a bheil word painting airson a bhith a' nochdadh beachdan agus faireachdainn làidir, mar eisimpleir, anns a' chiad rann, a' dol suas air an fhacal Dia. Seo agaibh a' chòmhstri. Gu fada cian sna beannaibh mi, nach tìm ri triall na Hearadh dhomh, gu neart Dia mo bharanta, Cha bhi mo mhiann sna glainneachan cho fad 's a dh'fhalbhas drama mi. Mo leudach is mòr urram thu, gun tigeadh grèim a chur ort, gur ann ort fhèin nach goilleadh iad, gur sgaiteach gèire dhuinne iad, bheir dàn deiridh far am buineadh iad. Chan e dhùisg mo sheanchas dha, chuir mo bheul mi dearmalach, gach hongaireach 's gach Gearmailteach, gach Frangach an rùin mar a bhiodh againn, muir no tìr, cha tearmann dhuinn. Ge mòralach ri Prùisia, 's na rìghrean mòr tha an trioblaid ris, 's cho neònach leamsa am fear sealach, 's am bàta nach leam mi sorchadh, bhith tighinn nuair a thèid nach beirist iad i. Mum biodh Àstrigh dealaichte, bhiodh dòrnagan gan tarraing ann, bhiodh sgròbagan am malaidh ann, bhiodh beòil ri sileadh fala ann, 's na slèibh aig fear ga aithris ann. Bha Uibhist air an atharrachadh, bha Iùrn air a phàsachadh le gaothaichean a' càradh. Bha sòlas air an àbhaistear, bu neònach leis nach tàinig iad. Innsidh mise dhut an fheadhainn air a' bhalla pàirt den dùcradh ud, dan a bhàillidh air an dùthaich e, air càch cha dèan mi cùmhnadh air, bheir iad baid is dùrachd dhomh. Mòr. Oh dear. Oh, sin e. Òran mu oifigich àraid. Rugadh Ruairidh Moireasdan an Clàrsair Dall ann an Leòdhas. Dh'ionnsaich e clàrsach ann an Èirinn ri linn dha a bhreac a ghabhail agus a radharc a chall. Thug MacLeòid Dhùn Bheagain dachaigh dha air an oighreachd agus 's ann dhàsan a rinn an Clàrsair Dall fear de na h-òrain as eòlaiche air a bheil sinn, òran a tha a' moladh a' chinn-chinnidh, Òran do Iain Breac MacLeòid. Chan ann idir a' moladh a tha an Clàrsair Dall anns an òran seo ge-tà. 'S ann a tha e a' nochdadh agus a' càineadh droch ghiùlan dithis oifigeach airm a ghabh ri coimiseanan on rìgh ùr William of Orange, ann an dùil gun gabh Alba ris mar rìgh. Ach a dh'atharraich am beachd às dèidh làimh nuair a bha e follaiseach nach ann mar seo a bhiodh cùisean. Sgrìobh an t-Urramach Uilleam MacMhathain gum b' e an Clàrsair Dall an t-aon fhile, minstrel, ann an Alba, skilled in the arts of poetry and music, and singing his own songs to his own accompaniment. Gu mì-fhortanach, ged a bha cuid dhe na fuinn a bh' air na h-òrain aige, chan eil sgeul air a' cheòl-taic a rinn e air a' chlàrsaich. Agus mar sin, chan eil dòigh ann fios a bhith againn cò ris a bha an ceòl-taic sin coltach. Tha fios againn ge-tà gur e teudail meitilte a bh' air na clàrsaichean agus nach robh mòran farsaingeachd ciùil aca, agus gur ann le ìnean a bhiodh iad air an cluich. Rinn mi ceòl-taic clàrsaich a thuilleadh air fonn dhan òran. Tha barrachd fiosrachaidh mun bhàrd agus na h-òrain a rinn e rim faighinn anns an leabhar The Blind Harper, An Clàrsair Dall, The Songs of Roderick Morrison and His Music. Bha mi airson fonn a dhèanamh nach biodh a-mach às àite ann an Caisteal Dhùn Bheagain, ann an linn a' Chlàrsair Dall. Bha e cudromach dhomh gum biodh am fonn freagarrach airson cuspair an òrain, agus gun rachadh aige na faclan a ghiùlan gu siùbhlach agus na sgilean anabarrach a bh' aig a' chlàrsair dall ann a bhith a' dèanamh adhbhar a thaisbeanadh. 'S e sàr-cheòladair a bh' anns a' chlàrsair dall. Mar sin, bha mi airson gum biodh am fonn fhèin ceòlmhor agus gum biodh an guth-thuirm a' cur ri brìgh an òrain. Thagh mi astar measarra, astar nach eil ro luath no ro mhall, airson gun tèid aig seinneadair an sgeulachd innse gu soilleir. Tha sreathan gu math fada anns a' bhàrdachd, agus tòrr de dh'fhaclan air nach eil a' mhòr-chuid againn eòlach anns an là an-diugh. Mar sin, bha foclair Dwelly tric rim làimh agus Ceana Chaimbeul Chòir tric air ceann eile am fòn. Thug e ùine mhòr dhomh time signature a thaghadh, ach mu dheireadh thall, rinn mi suas m' inntinn 6/4 a chleachdadh. Tha mi a' faireachdainn gu bheil 6/4 ag obair glè mhath le meatrachd na bàrdachd, agus le na sreathan fada, leis gu bheil e ga dhèanamh comasach dhan t-seinneadair an t-òran a ghabhail agus an sgeulachd innse gu siùbhlach. Bha mi airson gum biodh blàths rìoghail air ceòl na clàrsaich. Mar sin, chleachd mi brushed arpeggiated chords aig toiseach an òrain, agus a-rithist far a bheil beachdan làidir gan nochdadh. Mar eisimpleir, dh'èirich iad gu bastalachd agus ach siud mar tha mo bharail-sa. Anns a' chòrr dhen òran, chleachd mi arpeggiated chords air am bristeadh agus a tha a' leantainn chord progression a tha sèimh, airson nach biodh an ceòl a' tarraing aire dhaoine o na faclan. Bha mi airson gum biodh cothrom aig an t-seinneadair na pìosan as adhaile dhen bhàrdachd a chomharrachadh gun taic-ciùil idir, airson gun seasadh geurad na faclan a-mach. An uair sin, às dèidh a' punchline, tha an clàrsach a' tighinn a-staigh a-rithist, agus Mar eisimpleir, nuair a dh'fhiosraich iad na cunnartan mar thionndaidh cuid dhiubh cleòc. Seo agaibh Ruairidh Gray ga ghabhail aig cuirm ann an Dùn Èideann. Laoidh an t-Solais agus Laoidh na h-Oidhche. 'S ann à teaghlach uasal a bha cuideachd Sìleas NicDhòmhnaill, Sìleas na Ceapaich, nighean do Ghilleasbaig an 15mh ceann-cinnidh de Dhòmhnallaich na Ceapaich. Tha bàrdachd phoilitigeach a' cur an cèill gun robh i na Seumasach làidir a bha a' coireachadh Marcas Huntly agus Iarla Hiorboirt airson mar a chaill na Seumasaich blàr Shliabh an Tioraim ann an 1715. Call a chuir tilleadh air an Urramach ri linn a bhàsa. Bha bàrdachd Shìleas a' gabhail a-steach iomadh cuspair, nam measg a teaghlach fhèin, cogaidhean, a' chlàrsach agus a cuid ciùil, agus comhairle riatanach do nigheanan a bha as suirghe. Rinn i cuideachd bàrdachd spioradail. Mar Chaitligeach, bhiodh i air a bhith mothachail air a liuthad duilgheadas a bhiodh luchd-leantainn a' creideamh a' fulang, gu h-àraidh nan fheadhainn a bha nan Seumasaich. Tha na h-uiread dhen bhàrdachd aig Sìleas do nach aithne dhuinn fonn. Leis gun robh a creideamh mar phàirt cho bunaiteach dhe beatha, chuir mi fonn ri dhà dhe na laoidhean a rinn i. Thagh mi Laoidh an t-Solais agus Laoidh na h-Oidhche, a chionn 's gu bheil iad a' cur an cèill sòlas agus dòchas ann an dùsgadh a' chreideimh, agus an daorsa a gheibhear ann an adhradh. Tha barrachd fiosrachaidh mun bhàrd agus na h-òrain a rinn i rim faighinn anns an leabhar Bàrdachd Shìlis na Ceapaich, Poems and Songs by Sìleas MacDonald. 'S fìor thoil leam a' word painting a tha anns an fhonn a th' air Laoidh Mhuire Mhaighdeann, air a bheil mòran aig an teaghlach. Mar eisimpleir, a' dol suas air ga fhosgladh anns an treas rann, mar a chluinneas sinn aig Peanaidh Mhoireasdan, Peanaidh Bhig, às an Ìochdar ann an Uibhist a Deas. Chuir mi romham an teicnic seo a chleachdadh anns an laoidh seo airson faireachdainn spioradail a dhùsgadh. Rinn mi seo le bhith a' dol suas air faclan leithid nèamh, cheann agus flàigh, agus le bhith a' dol sìos air faclan no sreathan leithid ladhar leam. Chan eil range uabhasach mòr ann an Laoidh Mhuire Mhaighdeann, agus tha mi fhèin range nach eil mòr cuideachd, oir bha mi a' faireachdainn gum biodh sin a' freagairt nas fheàrr air seinn comhannail. Tha am fonn a' gluasad suas agus sìos ann an thirds, agus gach sreath a' crìochnachadh air cadences ceart, a tha a' cruthachadh blàths ann am fuinn agus ann am faireachdainn. Seo agaibh Alice. 'S e an t-òran Alasdair à Gleann a' Gharraidh an t-òran as ainmeile a rinn Sìle 's na Ceapaich. Nuair a bha mi ag èisteachd ri Ceana Chaimbeul ga ghabhail, thog mi gu bheil am fonn làn minor thirds agus repeated notes. Tha sin a' toirt dhuinn beartas às an fhonn fhèin agus a' daingneachadh cumhachd na bàrdachd. Nach èist sinn ri Ceana? Bha mi airson gum biodh am fonn agam fhèin a cheart cho drùidhteach. Chleachd mi minims, puingean fada, airson na fuaimreagan, vowels, fosgailte a laghadadh a-mach, airson cuideam a chur air faclan a tha a' samhlachadh adhradh. Mar eisimpleir, anns a' chiad rann, glùin agus làr. Shaoil mi gun robh am bàrdachd fhèin gam stiùireadh, oir tha ceòl agus ruitheam anns na faclan fhèin, na fuaimreagan fosgailte, an àireamh de lidean agus na faireachdainnean. Mar a th' ann an Laoidhean Tholais, 's e meatrachd syllabic a chleachd Sìleas. Tha seo ga dhèanamh nas fhasa do dhaoine am fonn agus na faclan ionnsachadh, agus tha seo ga dhèanamh freagarrach airson seinn chòmhnail. Do fhear na Comraich. Thathar a' creidsinn gur ann sna Hearadh a rugadh Màiri NicLeòid, Màiri nighean Alasdair Ruaidh, ach rinn i dachaigh anns an Eilean Sgitheanach, far an robh i an ceann na cloinne aig MacLeòid Dhùn Bheagain. A rèir an Urramaich Uilleam MacMhathain, cha robh e ceadaichte do bhoireannaich, no do bhoireannach sam, tòisichidh mi a-rithist. A rèir an Urramaich Uilleam MacMhathain, cha robh e ceadaichte do bhoireannach sam bith, bhoireannach, tha e deacair sin a ràdh. Tòisichidh mi sin a-rithist. A rèir an Urramaich Uilleam MacMhathain, cha robh e ceadaichte do bhoireannach san àm a bhith ri bàrdachd, no idir a bhith na bàrd dhan cheann-chinnidh. A dh'aindeoin seo, fhuair Màiri cliù mar bhàrd agus rinn i iomadach moladh agus turadh do Chlann NicLeòid, agus gu h-àraidh moladh Shir Tormod MacLeòid Bheàrnaraigh, air an robh i cho measail. Tha Màiri a' cleachdadh cainnt làitheil an t-sluaigh na bàrdachd, 's i a' cur an cèill co-fhaireachdainn agus tuigse nan daoine. Thagh mi a' bhàrdachd a bu tràithe a chaidh ainmeachadh air Màiri, òran molaidh, cha b' ann do dh'fhear de Chloinn MhicLeòid ach do dh'fhear de Chloinn MhicCoinnich, Ruairidh MacCoinnich, Fear na Comraich, a chaochail air an 6mh latha dhen Iuchar 1646. Tha barrachd fiosrachaidh mun bhàrd agus na h-òrain a rinn i rim faighinn anns an leabhar Gaelic Songs of Mary MacLeod. Tha mi air atharrachadh beag a dhèanamh anns a' chiad loidhne dhen sgòr, on a ghabh Ruairidh aig Blas an Urraidh e. Às dèidh èisteachd ris, shaoil mi gun robh feum air barrachd cothrom faireachdainn a nochdadh air facal no dhà aig toiseach gach rann. Mar sin, rinn mi atharrachadh far facal "ù" a-nis ga ghabhail air a' phuing as àirde an àite air am facal "is", nach eil cho cudromach. So, tha mise air atharrachadh gu "An là dh'eug gus nach beò", agus bha Ruairidh a' gabhail "An là dh'eug gus nach beò", agus tha mi air "'s nach" a dhèanamh an àite "is nach". Tha seo a' sealltainn a' bhuaidh a bh' aig gleus air comas seinneadair faireachdainn a nochdadh, le bhith a' toirt cothrom dha na fuaimean air na fuaimreagan fhosgladh a-mach. Tha seo a' toirt cothrom dhan t-seinneadair an cràdh agus an call a tha Màiri a' faireachdainn 's i a' caoidh Fear na Comraich a chur an cèill. Tha còrdadh, internal rhyme, agus ruitheam na bàrdachd dhen t-seòrsa a tha tric ri fhaicinn ann am bàrdachd chlasaigeach, cuideachd a' cuideachadh seinneadairean ann a bhith a' nochdadh faireachdainn làidir. Chithear gu bheil mi air an time signature atharrachadh air an stream mu dheireadh airson na faclan uile fhighe a-staigh dhan cheòl. Beannachadh Taighe Fir Bhaghasdail. Rinn Eòghann MacCodrum, Eòghann MhicFhearchair, beannachadh Taighe Fir Bhaghasdail às dèidh turas gu Kilbride House, Dachaigh Chailein MhicDhòmhnaill Bhaghasdail, mac Alasdair Chloinn Raghnaill. Tha MacCodrum a' moladh aoigheachd agus caoimhneas Chailein, a choltas, a ghiùlan agus a dhiadhachd, beusach a tha e ag ràdh a tha nan adhbhar moite dha theaghlach, an dà chuid a shinnsirean agus iadsan a tha a' tighinn às a dhèidh. Tha MacCodrum cuideachd a' guidhe ri Dia saoghal fada agus soirbheachas a thoirt do Chailein agus a theaghlach. Thagh mi sgèile na pìoba airson an òrain seo, 's e sin A Mixolydian no B flat le flattened seventh. Mar a tha fios againn uile, tha Uibhist a Deas ainmeil airson pìobaireachd, agus tha sgèile na pìoba air a chleachdadh ann an tòrr de dh'òrain mholaidh, na cinn-chinnidh. Nì mi sin a-rithist duilich. Tha mi a' dol a chall. Mar a tha fios againn uile, tha Uibhist a Deas ainmeil airson pìobaireachd, agus tha sgèile na pìoba air a chleachdadh ann an tòrr de dh'òrain mholaidh, na cinn-chinnidh. Tha feum aig amannan air anacrusis airson facal a bharrachd a thoirt a-staigh aig toiseach sreath. Tha an teicnìc seo tric ri chluinntinn anns an t-seann nòs. Mar eisimpleir, ann am Moladh Uibhist aig Ruairidh MacAoidh agus ann am Fàilte Dhruim Fionn. Mar sin, tha mi an dòchas gum bi seinneadairean comhartail leis. Tha na seachd rannan a tha a' tighinn aig an toiseach a' crìochnachadh le imperfect cadence, airson gum bi fios aig luchd-èisteachd gu bheil rann eile ri thighinn. Anns an rann mu dheireadh ge-tà, tha loidhne a bharrachd ann a tha a' seasamh leis fhèin, agus tha an loidhne seo a' crìochnachadh le perfect cadence. Tha seo an dà chuid a' cur blàths anns an fhonn agus a' fìreanachadh agus a' daingneachadh brìgh an òrain. Cò tha tu air Tholsgair? Anns a' phrìomh àite, b' e fear-ciùil a bh' anns a' Chlàrsair Dhall. Chan eil a chuid bàrdachd anns a' bhitheantas a rèir riaghailtean meatrachd agus ciùil na seann bhàrdachd. 'S ann a tha e dhen ghnè òran a tha ri fhaighinn ann an dualchas seinn na h-Alban agus na h-Èireann. Ach ann an Cò tha tu air Tholsgair, tha an Clàrsair Dall a' cleachdadh meatrachd òran-iomraidh, a' cumail buille na seann bhàrdachd. A rèir an Urramaich Uilleam MacMhathain, it may therefore be suspected that the blind harper was influenced in his choice of metre on this occasion by the fact that he wanted to represent this lament as a joint effort together with his friend Kenneth, whom he invites to take part with him. Rinn mi ceòl-taic clàrsaich a thuilleadh air fonn an òrain. Anns an òran, tha an Clàrsair Dall agus a charaid Coinneach a' caoidh fear Tholsgair còmhla. Chleachd mi harmonics agus birls ann an aon ghleus anns a' cho-sheirm 's a tha anns a' chiad loidhne dhen òran mar seòrsa de riff, nach eil aon-choltach ri mar a tha ùrlar air a chleachdadh ann an ceòl mòr. Mar a tha an ceòl-taic a' dol air adhart, tha mi a' cur còrd a bharrachd a-staigh dhan cheòl, Tha mi cuideachd a' cleachdadh tionndaidhean a tha coltach ri na tionndaidhean a thathar a' cluinntinn ann an ceòl mòr. Bidh sibh a' cluinntinn a' chlàrsach duilich, tha. Seo agaibh Cò Tha Thu air Thalasgair. A Choinnich, cuiream le chèile, dèan am furan gun èist leinn, ged nach cluinnear ur n-euch is ceart an làn-earrainn adhbhar, thugaibh dhuinn sa trom-dhreuchd oirnn gu dùmhail. Mas e campa-na chòs thu, druid rium is gum call, a chòir 's gun iomraimid còmhla, gun às iomadh gun nì bròin sinn, chòs is chòirdeas gun chòmhnadh 's ga sùgradh. Dh'fhalbh soillse mo là, dhorchaich m' oidhche gun àireamh, chan eil lanntair nam rathad 's gum bu chaoile rim faighinn, a luchd-maoidhneachd nan laighe san ùrlar. Cò chunnaic no chuala sgeul as ruime 's as truaighe, nam b' e coinneach seo bhuail oirnn 's a dh'fhàg uile fo ghruaim sinn, rug air cumanta 's air uaisle nar dùthcha. Is e an coltar sgìth, an clàr sgìth, clàr na dìomhail 's na dosgain, clàr gun aoibhneas a làn osna, clàr na dèideadh na rosgair. An clàr geur, an clàr goirt, an clàr tùrsach. Rinn a dh'fhàs maighdeann dha leannan. Air an 20mh latha dhen Mhàrt 2024, chomharraich na Gàidheil an 300mh ceann-bliadhna aig Donnchadh mac an t-Saoir, Donnchadh Bàn. Às dèidh ùine ghoirid anns a' Mhilitia, thill Bàrd Ghleann Urchaidh a dh'Earra-Ghàidheal. Bha e ag obair mar choilltear do Chaimbeulaich Bhràghaid Albann, dreuchd a thug cothrom dha bliadhnaichean a chur seachad anns na glinn agus na beanntan a thug uiread de dhùsgadh dha chuid bàrdachd. B' i a' bhuidheann a b' fheàrr leis Beinn Dòrain, a' bhuidheann ann an do rinn e a' bhàrdachd as amhlaiche air a bheil sinn, moladh Beinn Dòbhrain. Airson an ceann bliadhna sònraichte seo a chomharrachadh, rinn mi fonn airson na bàrdachd mu dheireadh anns a' chruinneachadh ainmeil dha chuid obrach, Òrain Dhonnchaidh Bhàin. Ged as e ainm na bàrdachd Rinn a Dhà Mhaighdean Ghail Ailein, mar a sgrìobh Aonghas MacLeòid, "Here we have not verses sung or recited by a maiden, but a love charm, with detailed instructions regarding ingredients and application." Tha Aonghas MacLeòid cuideachd a' nochdadh gu bheil ceist ann a thaobh cò dha-rìribh a rinn a' bhàrdachd seo. Tha barrachd fiosrachaidh mu Dhonnchadh Bàn agus na h-òrain a rinn e ri fhaighinn anns an leabhar Òrain Dhonnchaidh Bhàin, The Songs of Duncan Ban MacIntyre. Tha cumadh na bàrdachd seo gu math neo-àbhaisteach, is mar sin chan obraicheadh aon time signature air an òran air fad. Tha mi ag atharrachadh an time signature tron òran airson gum bi ruitheam nam faclan a' ruith gu nàdarra. Tha an tempo marking eadar shocair agus fhortanach a' dearbhadh gun fheum prìomhachas a thoirt gu ruitheam nam facal Gàidhlig. Mar a tha fios againn, bidh ruitheam nam facal ag atharrachadh a rèir dualchainnt an t-seinneadair agus gnè nan òran, mar eisimpleir, sean-nòs no art song. Mar sin, chan eil an sgòr seo cho teann agus tha barrachd saorsa aig seinneadair an stoidhle fhèin a chur air an òran. Dol Gruamach agus Iain Lom. Sgrìobh an Dotair Anna NicCoinnich mu Iain Lom, Bàrd na Ceapaich. His works undoubtedly constitute the most important source of information in Gaelic for the political scene in 17th century Scotland. Tha bàrdachd Iain Loim a' soilleireachadh an nàimhdeis eadar na cinnidhean agus strì phoilitigeach an ama. Bha e gu làidir air taobh a chinnidh fhèin agus nan Seumasach. Bha e dha-rìribh an sàs ann am mòran de na tachartasan eachdraidheil air an robh a bhàrdachd a' toirt iomraidh, leithid Là an Urlabhachaidh agus Blàr Choille Chneagaidh. Bha doimhneachd faireachdainn nan cumha a rinn Iain Lom dha na cinn-chinnidh agus luchd-stiùiridh poilitigeach an ama a' lìbhrigeadh na dàimh a bha eadar e fhèin agus iadsan. Bha Iain Lom cuideachd anabarrach geur air a theangaidh, mar a chithear anns an òran seo. Tha an t-òran ann an cruth còmhraidh eadar Dòmhnall Gruamach agus Iain Lom. Còmhradh anns a bheil an dithis a' gailiseachadh agus a' dèanamh tàir air a chèile. Tha an cath eadar an dithis a' dùsgadh dealbh a tha èibhinn, is am bàrd a' dèanamh cinnteach gur ann aigesan a bhios làmh an uachdair. Tha barrachd fiosrachaidh mun bhàrd agus na h-òrain a rinn e ri fhaighinn anns an leabhar Òrain Iain Luim, Songs of John MacDonald, Bard of Keppoch. Ghlac an t-òran seo m' aire oir gun robh e eadar-dhealaichte o òran sam bith air an robh mi eòlach. Dh'èist mi ri Brian agus Iain Lom, agus eisimpleirean eile de dh'aoir Ghàidhlig, mus do thòisich mi. An àite an aon fhonn a thoirt do Dhòmhnall agus do dh'Iain, roghainn mi fonn no guth an urra a thoirt dhaibh. Tha seo a' toirt cothrom dhan t-seinneadair dealbh soilleir beòthail a dhèanamh dhen aithriseachadh agus dhen chàineadh a tha a' dol eadar Dòmhnall agus Iain. Tha beagan de spòrs san lùib seo agus tha mi an dòchas gu bheil an dà ghuth a tha ag obair mar call and response a' cur ris an seo. òran do MhacIlleathain Dhubhairt. Thathar a' creidsinn gur ann à Muile a bha Mairead NicIllFhinnein, Mairead nighean Lachlainn, ged nach eil againn ach beagan fiosrachaidh mu dheidhinn a beatha. Tha sgoilearan am beachd gun do rugadh i mu 1660. 'S e an cumha do fhuair Iain MacIlleathain Dhubhairt, gaoir nam ban Muileach, an t-òran as eòlaiche air a bheil sinn dhe na h-òrain aig Mairead. Dhe na h-òrain a th' againn, 's e cumhaidhean agus òrain mholaidh a th' anns a' mhòr-chuid. Ghlac òran do MhacIlleathain Dhubhairt maille a chionn, a dh'aindeoin ainm, tha iomradh ga thoirt air dithis de chloinn Illeathain. Sir Iain MacIlleathain Dhubhairt agus fear air a bheil Ailean. Aig toiseach an òrain, tha Mairead a' cur an cèill a spèis do Shir Iain agus a' moladh oighreachdais agus a chuid macrach. Faisg air deireadh an òrain, tha i a' toirt am follais a h-aonranachd agus a muladh nuair a ruaigeadh Clann Illeathain à Muile, suidheachadh a dh'fhàg Sir Iain MacIlleathain Dhubhairt air fògradh anns an Fhraing. Tha barrachd fiosrachaidh mun bhàrd agus na h-òrain a rinn e air am faighinn anns an leabhar Mairead nighean Lachlainn, Song Maker of Mull. Thàinig am fonn seo thugam gu math luath, ach thug e poilleadh dhomh tighinn gu co-dhùnadh mu time signature a chleachdadh air sgàth nach eil am meatrachd rèidh. Tha cleachdadh, mar a chanas iad anns a' chànan eile, irregular meter anns na rannan. Choimhead mi air ruitheam a bha Colm Boyle a' moladh agus chuidich seo mi. Cha robh mi buileach cinnteach an e 12/8 no 6/8 a b' fheàrr a fhreagradh. Nam bithinn air 12/8 a chleachdadh, bhiodh aon sreath anns gach bàr, agus bhiodh seo air a bhith furasta leughadh. Bhiodh e air a bhith soilleir cuideachd càit am bu chòir seinneadair anail a ghabhail. Aig deireadh an latha, chleachd mi 6/8 oir gu bheil e a' toirt barrachd saorsa dhan t-seinneadair. Mar eisimpleir, cothrom rud beag swing a chur dhan òran. Mar a thuirt Rowan agus Rob, tha leabhar de na fuinn a tha mi air a dhèanamh ga chur air bhog Disathairne ann an Glaschu. Tha mi fada an comain Kenna Chaimbeul agus Iseabail T. NicDhòmhnaill airson a h-uile cuideachadh a tha iad air a thoirt dhomh thairis air iomadh bliadhna agus airson mo bhrosnachadh gus an leabhar fhoillseachadh. Tha mi cuideachd fada an comain Iain MhicDhòmhnaill airson a h-uile stiùireadh a thug e dhomh, agus Comhairle nan Leabhraichean agus Urras Brosnachaidh na Gàidhlig airson mo chuideachadh le cosgaisean an leabhair. Tha leabhraichean agam a-nochd, dìreach thall an sin, agus ach an-dràsta tha mi airson taing a thoirt dhan Chomann Ghàidhealach agus do theaghlach Iain MhicLeòid airson an cothrom bruidhinn ribh a-nochd mun phròiseact agam, agus dhuibhse a thàinig a dh'èisteachd rium no a tha ag èisteachd air-loidhne. Tapadh leibh uile.